Bom dia, nhu dotor. Bom dia. Faça favor de sentar. Bom, vieste consultar? Não, N ben kotxi pó. N pensa na hospital ki N ben, N ben ka diskoteka. N pensa só na hospital. Respeito, minha senhora. Faz favor, diga-me lá o seu nome. A minha nome é Tutuxa Varela. Ok, Tutuxa Va Varela. Varela, quem diz Varela? Ba Tutuxa Varela. Uhum. Tutuxa Varela, ok. Moras no interior? Não, doutor, mi N ta mora dentu. O interior ou ka interior N ka sabe. Ok, ok. O que estás a sentir? Ami N ka ta xinti falta dinheru. Falta de dinheiro? É. Falta de dinheiro, isso, isso, isso eu também estou a sentir falta de dinheiro. Mas eu não ando, não ando aí a reclamar, senhora. Bom, problema di nho. Ok, qual é o teu problema, senhora? Nha problema é un dos ovu ferbidu ki N kume, ku dos posta kabalinha fritadu, kara un bafa ku un kaneka di vinhu karega faxi, ki sta bindi 700 merese. Karega faxi? Ah, dotor, da-m un i un burdiada ki mi N sta diskontroladu sima un karu sen travon. Ok, ok, a senhora ta com problemas de. Ok, vamos lá ver, a senhora disse Carro sem travão, mas que que é isto carro sem travão? Nah, doutor, nho ta meste ba studa. Ami mi ki ten splika nho kuzê ki é carro sem travão? Dja fladu ma doutor di Cabo Verde nho ka sabe nada ka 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 mintira. Tás a senti dores? Doutor, dor N tene. N ta poi kai kali ta doi, N ta kai kali ta doi, N ta kai kali ta doi, N ta kai kali, tudu kau ki N kai ka ta doi. Sim senhora, ok, vejamos lá isso. Deixa-me lá ver o teu dedo. Na dedu N ten des. Nhu ganha tudu pa nhu sai o nhu verifica la kuse ke ta pasa. Sim senhor. Ok. Tá tudo bem aqui. Agora deixa lá ver o batimento do teu coração. A minha coração ta bati tum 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 tum. Ok. Doutor nhu coração ka nha mama pos nha marido da conta N ta ten problema. Ok, tá tudo bem. Ora lá, senhora. A senhora não tem dores no corpo, não. A senhora tem o dedo partido. Ih, doutor, a nha nem chapa nhu ka fase, nhu ta fuma N ten dedu kebradu? Sim, senhora, a senhora tem o dedo partido. Não, mi N ka ten dedu kebradu, doutor. Kel-li ta un bokadinhu koronhadu, ma é kel dia ki N barafusta ku Ion la na kasa la, N maka enturfuia N tria dedu. Ma N ka ten dedu kebradu, nau. Isso é meu trabalho, senhora. Eu sei. Estou-lhe a dizer que a senhora não tem dor no corpo, tem o dedo partido. Ami dedu partidu ki N ta xinti dor tudu ku dotor. Exatamente. Não é dor no corpo, é dedo partido. Bom, vamos lá ver. A senhora fuma? Mi N ka ta fuma, mi ta sindi so sindi, dotor. Ah, senhora, a senhora não percebeu a conversa. Eu estou-lhe a perguntar se a senhora fuma o dia a dia, dia a dia, o Não, dia a dia. mi ta dia a dia N ka ta fuma. Mi N ta fuma 45 cigarro por dia, ma mi N ka viciada. Ami N ta larga óras ki N krê. Sô kel mel di proia N larga oitu bês. 45 cigarros Ain. dia. É enorme, senhora. 45 cigarros por dia é enorme. Vamos lá ver, ok? Um instante. Agora, a senhora consome álcool? Não, ami N ka ta konsumi álcool. Ami gó N ta bebe gó. N ta bebe vinhu ka bu ka Karega faxi ki ten fla nho ma un bafa ki dia Algen ta bebe xeminha tanbe ki kana kana ki dja un ta ten la na kasa ma é so isu N ka ta konsumi nau N ta bebe si di vez en kuandu. Exatamente, de vez em quando. E depois vou-lhe dar aqui uns comprimidos para a senhora ir lá também tomar. Ok. Aqui a receita. E agora a consulta já está no fim. A senhora contou um bocadinho do, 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 do problema, mas agora qual é o teu plano de saúde? Doutora, a minha plano de saúde N oi fladu ma si algen ben kel ospital li, ki ben, ki txiga, ki bira no internadu, ma ten ki ta paga kama. Bon, ami N karega nha stera, N ben ku nha stera, ki si N bira no internadu, N ta deta na nha stera la, si ma N ka paga kama. Bon, sima N fla nho, N tene falta dinheru. Sim senhora. Ok, Kel então. é nha planu di saúdi. Estamos encerrado então. A senhora Vou marcar aqui o dia que a senhora vai voltar outra vez para a próxima consulta. N ten ki torna ben? Sim, senhora. Pa N torna ben nho ta skonti 500. Sim, senhora. Pa nho torna fla-m meredu ki oráriu ki N tene. Sim, senhora, sim, senhora. É daqui dois meses. Ai, nho, nho xinta nho spera-m. Agora un kusa odja, ta un oi fladu ma doutor di Cabo Verde ma nho sta ben, nho sta ma padu pa argen, prontu nho sta da reseta, nho mandaba pa kasa, é sertu mé? Bom, senhora, isso já é outro caso. Bom, bom, mutu obrigadu nton. Bom, tchau. Bai. Tchau. A seguir! Desdi kel minina ka na da sékulu a pasan, dos óra ta spera, N ka ta txomadu. Boa tarde. Boa tarde. Exatamente. O que traz o senhor para aqui? N ben odja sinhor ta pon vistu pa N ba pa txon di Merka. Pamodi dja N ba embaxada di Purtugal es ka pon vistu, N ba di Fransa es ka pon vistu. N kre odja si ta sai di kel tera li pke trabadju ka ten, ten so pa purtuges ku xines. Sim senhor, eu acho que há um pequeno engano aqui senhor. O senhor enganou-se na porta, porque aqui é o consultório, aqui é o hospital. A porta deve ser a porta de lado ou andar de cima senhor. Nton li ka ta podu vistu nton? Não senhor, aqui é só para consultas. Muito obrigado. Xanxi, Desdi ki tempu N sta na bixa duas horas ka ta txoma dja inda por sima di ka ta podu vistu. Boa tarde senhor. A seguir. Pá di kes kódi so abuzadu pá. Boa tardi senhor polícia. Boa tardi senhor. Men da kexa pamodi N staba na prasa di Somada ta pase ki min di féria ku nha iPhone 8 novu ki N kunpra 700 euros ki men gol. Rapaz da-m kasu boi, sokia-m boka, da-m soku na nariz, da-m soku na odju i na nan ta bai kes ata ba ku nha tilifoni ki es toma nha ta fla na próxima ben ku iPhone 9 pamodi ma 8 ka sta na moda. Senhor, eu acho que o senhor enganou-se. Aqui é o hospital, aqui é a clínica de consulta. É na próxima rua, à direita. Tá bem, senhor doutor. Vou e bem. Exatamente. Ah, nha genti, tilifoni ki nem ka di meu, ki N pistadu, rapaz, é toma nha.